Datuak kalau karagian sakotak, kalau dia nak nio tu lah. Ambiak lah tu sakotak tu. Ya, Pak. Aman. Ya, ya, ya. Aman, ya. Oke lah.